thing act back. Never. It's an international artist. Weh it go now, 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 weh it go now? People check in, check in, check in. A lot fi talk up and seh, fi seh, dawg. Bumboclaat to dem. Body a talk bout di video, body a talk bout this, body a talk bout that. Unu comment when unu waan ask mi. Unu comment when unu waan bloodclaat ask mi, 'cause mi waan answer every question, yuh know. So, body mi see a try style di thing, yuh know. Mi a mek unu go and style di thing fi a while. Yuh see it? Unu comment when unu waan ask mi seh. Kartel Freight. Mi nuh Kartel lawyer. Mi woulda know dat. Kartel Freight. Comment weh unu waan seh and talk fast, 'cause mi waan something deh. Mi know dem nuh rate mi, man. A true, yesterday now, dem fi sing some dub fi mi. And hold mi out long. And di people dem waan dem song. So dem run a likkle gimmicks joke and it work. Mi know dem nuh rate mi, man. Dem nah go rate mi. That's di point, man. But yuh done know how it go. A still one legend same. Legend never die. And what else? And what else? Bloodclaat girl pretty. Son a bun her up, bro. Bwoy, di people dem still a seh Big Breeze same way, yuh know. All mi a tell dem. Dem a seh dem gone wid di whole summer. Big Breeze, dem cyaan go round Big Breeze. Dem good, man. 'Cause mi still a go seh it next week. Jah Jah. And a mi seh it, a unu seh it, yuh know. But a Big Breeze a song. But wi know deh yah though. A go on all a likkle Jamaican vibes inna Miami. Big up Banker. Bad selector too, yuh know dat di ting go. Yuh understand? A bare ting go on, man. Banker, send mi a request, seh Banker. Send mi a request, seh Banker. Yeah. Man, mi seh, man, mi nah hide man glory, yuh know. Banker come prove him point to mi, yuh know. And him prove it more than one time to mi, seh mi a bad selector, yuh know. And when I like him did seh, walk and talk. Rate dem, bro. Di man dem weh a force mi fi seh unu a bad, mi a go seh unu bad, 'cause unu a force mi. But mek it go natural, bro. Banker, yeah, deal it, fam. Deh yah, man, what di motive? Why yuh tell mi seh, yeah, mek mi know when fi link up, dawg. On di exercise program, alright, yeah, no, di man dem exercise yesterday, start back from yesterday. So tomorrow wi a come. Literally, mi haffi go like, mi a go be yuh best friend doing this. 'Cause yuh know what mi a go do? Mi a go come in here, come knock pon yuh door, and yuh haffi go jog wid mi two time. No, bredda, just call mi, bredda, mi father foot, bredda, just use it fi show mi. Alright then. So tomorrow mi a call yuh, 'cause Banker, mi a tell yuh, see this? Got to go. Banker, no, Banker. A true yuh a break up. Come on. No, yuh know mi life good. Running. Eh? No, mi and moms good, man. No, she seh true mi a break up, but mi a tell her seh mi and moms good. No, mi a talk di phone, yuh a break up di phone. Oh, oh. Think I tell yuh, I tell yuh seh yuh see moms wid a man, yuh know? No, man, a mi heard dat. No, mi nuh want no girl. See mi girl wid a man and come tell mi, 'cause mi a tell her back, seh, a yuh tell mi. Yeah, but mi always tell dat for di time. Mi nuh want no man see mi woman now, yuh come talk bout walk out and mi just see what, mi just see what, mi just, hold on, mi father, mi just see one pretty face a while ago when di phone shifts a while ago. A wah gwaan? No, no, man, can't pretty face. It's a man this, what kind of pretty face I see? It's a man this. Yo, mi seh, mi just, I don't know if I heard her back or what, but mi just see one face. Nobody pon di back. Nobody pon di back, I see Chargie, I say. Nobody deh pon di back. What kind a pretty face, yuh see. I know more than with the car pussy. Mi know. Mi know. Mi stop post mi girl, man. Mi stop post, mi stop post mi girl, man. Mi stop post mi girl. Mi nuh waan post mi girl. Why? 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 Why yuh stop? Why mi stop post her? No, yeah. 'Cause yuh go on now. When I want, when I nothing a road, nobody go seh, "Mi see yuh girl, the same girl weh yuh post up." It's embarrassing too, yuh know. So just allow it. That's all. Yo, allow that posting thing now. Allow that to the relationship. Mi nuh post no more. Wait, so the relationship private it better. Better. Last longer. Last long. And nobody know seh mi and her deh. She just a drive go to her biz, go about her biz. But if yuh know a shot at no bad bout mi, she a go come tell mi, 'cause it happen already. A likkle man a bun mi out and mi waan just sit down deh and listen to him. And just call. Tell her back everything. Yeah, man. Great Fire Biggs do it, man. Mi nuh care fi talk. Chano style. Load the name something, dog. Chano, dog. No, nuh fi call him name, 'cause him nuh. Remember, mi and the man deh good, yuh know, dog. Mi and the G good, yuh know. Mi nuh want it look like mi and yuh sit down and chat the man inna my ear. Nah, chat him, but him love to chat. Call name for and seh that for? Weh yuh do that for? But mi a tell him stay. Mi tell him brawling. Mi tell him brawling. Yuh know seh come like mi a go come off of the live here, yuh know. Nah, man. Alright, alright, not, people a go record this, and yuh a go hear seh mi and yuh sit down and chat. Man, I remember seh I'm a G, mi and him good. Screen record people, stop dem something, man. Every time people a talk, unu go screen record. But I tell you, talk it fast. So hold on, seh it cause problem. It cause one likkle problem. Cha, cha. But mi nuh post no more. Mi nuh post no more. If a mi girl birthday, mi think mi a go post, and mi a think bout the post. So what a go on Sunday? What we a go do Sunday? So, Sunday, Sunday a regular, Sunday a regular day, Sunday, Sunday a Father's Day. What yuh mean by it? What we a go do Sunday? Brother, mi a godfather fi the youth dem. What yuh mean? Man go godfather seh things, yuh know. Mi a godfather fi the youth dem. Jah Jah, one more year come catch Sunday, him. Sunday nuh go be no great day fi no father, 'cause the people dem nuh really get emotional. No, man, Sunday yuh haffi get emotional. The people dem nuh really celebrate Father's Day again. What yuh mean by it? Yuh have real fathers out there. Yuh have people who love dem father too, brother. Yeah, people that, the father thing really work. Because if yuh get a youth, if yuh get a youth, yuh woulda seh, oh, yuh mean? We a go do something, we a go drink some juice and all that. The Father's Day thing, that thing count up, that thing count no more like one time. That old now. A Mother's Day count. Brandy, one thing, yuh know, once yuh see Walk and Talk or mi deh pon live, yuh know, yuh a go join the live. A one a yuh fan, yuh know. Big up every time, man. I want Yeah, man. Good girl, yuh know. So yuh seh Sunday a go just lock in, knowing that you are not a father. You just lock in and just Sunday mi nah come out till way, till after 2 inna the morning. Okay. Real thing, mi seh buy some grocery or some something, mi nah come out. Balcony to inna mi room. Balcony inna mi house. Cha cha. Cha cha. Yo, oh, the homes when mi go over Spanish Town, mi did donate some things to dem, dog. Yuh know, mi haffi just assign it to one a dem youth deh, though. For the time being. What yuh think? Yo, move fire, son. End the live. Let me go over there. Watch out, watch out, yo. Let me go over there Sunday. Listen, listen up. Listen up, my friend. Listen up. Mi a go over there Sunday. Mi just a seh, Walk and Talk. Pick a youth. Mi nuh want a youth. Pick somebody weh look like weh favor yuh. Yeah, man. I bring yuh go over the children homes. I seh, Walk and Talk. Here what? Pick a youth. Somebody weh yuh think favor yuh. Most people have, most people favor because she black. Yo, mi a pressure yuh still inna dog. Mi pressure yuh inna dog. Stop. For the youth something there. Yuh know, deh mi never like again. Yuh pressure mi hard, dog. Like, yuh pressure mi. Yeah, like I'm what? Dog, stop it, dog. Come on, yuh get a youth, my friend. So what, mi can't bring yuh go over the children homes. Remember seh most a dem kids deh, yuh know, dog, want a home, yuh know, dog. Dem want. So I'm the Jeffrey. Yuh know seh a yuh and him haffi bring go over deh one time, though. I seh, here wah a go gwaan. Unu pick a youth. Everybody a talk about Amani and Valiant thing yesterday. Brother, Valiant and Amani sing two dub dem fi dem hold mi hostage yesterday. But I seh sorry. 'Cause the man dem a hold mi out, dem sing it up there. What gwaan? What gwaan? Like something gwaan mi nuh hear about. Nah, yesterday mi and Amani dem deh a studio, right? But mi haffi tek it fi a joke, but mi fans dem nah laugh bout it. And people dem round mi vex. Dem seh, "Hey, yeah, boy." Wah gwaan, wah gwaan? Dem seh, "Sorry, hey, boy, yo, hey, wait, wait, wait. Yuh know joke a mi, mi a send a video." Yuh see? Well, people vex bout it, dawg. Well, mi really sorry fi di people dem who vex, 'cause mi vex bout it too. And mi have fans and people dem love mi, dawg. So wah really gwaan? So explain to mi wah gwaan. Like when I studio, a man seh, "Hey, mi song a di biggest song fi summer." Walk and talk. And yeah, so mi did send di money, everything already, and Valley fi voice 145. So mi by studio, I get mi work done, right? So dem seh, "Hey, boy, if yuh nuh seh sorry, we nah voice no song fi yuh today." If yuh nuh seh sorry, seh what? Seh a never fi him song a di biggest song? Yeah, so mi seh, "Alright then." Mi vex because yuh never voice di dub dem, but di song a di biggest song. Alright, sorry, sorry. Voice di dub dem. So di people dem seh yuh shoulda apologize. People seh mi shoulda apologize. People a beat, and people a beat Amani now. Tell mi sorry fi him. Dawg, yuh want some comment, people a beat him bad. Di people, brother, and even mi, dawg, di people a beat, brother, brother. Armani Mi never seh people love mi, dawg. Gyal song. Armani have di biggest gyal song, but di biggest song right now is Big Breeze. It's Big Breeze, brother. Di people dem a beat mi, dawg. People dem a beat it, brother. Don't get mi wrong, yuh know. Amari have di biggest gyal song, yuh know, brother. Amari have di biggest. People dem a beat di man, brother. Armani have di biggest gyal song. Listen, di biggest. Yuh cannot compare dem two song deh. 'Cause a two different. A one a gyal song, a one a deal with muggling. Wah gwaan, Rich Banker? Wah gwaan, mi father? Wah gwaan, Rich? Watch how di man look rich. Watch him. Watch walk and talk. Walk and talk look rich. Him a lose weight, yuh know, 'cause him a exercise, him a lose weight now, yuh know, so him a feel himself, yuh see it? Banker. Banker. Some belly gone. Yuh know, mi problem. Mi nuh really want yuh show mi yuh belly still, oh, mi father. But wah mi a seh, wah mi a seh, Banker? Armani song, Fiesta, right? Yuh see, a one a di biggest gyal song right now, right? Yeah, man, honestly. Yeah, mi can give him dat. It and, to be honest, yuh haffi give Valiant peace sight. That's why mi just a seh, yuh haffi give Valiant peace sight. Yeah. I see Bubblegum and Lumba. Yeah, even weh it name deh a gwaan with itself too. Intense. No, oh, no, listen, listen, listen. Rephrase. No, no bias. Intense song a baddest gyal song right now. No bias. No, alright, mi tell yuh. Fiesta riddim a biggest, one a biggest riddim right now, yuh know. Right? Yuh get it. Listen wah gwaan. Alright, guess wah mi want yuh do? Guess wah mi want yuh do? Guess wah mi want yuh do? Mi want yuh stand up inna one dance, and mi want yuh watch di girl dem when dem hear Fiesta and dem hear Intense song She. Yuh see Fiesta, yuh see di riddim alone have di gyal dem moving. That's why mi a tell yuh seh a di riddim. Yeah, but dat, a di riddim. But yuh see, yuh see, but, yeah, when di gyal dem hear dat, seh, yeah, but when mi a seh Fiesta, bro, memba seh, yuh know, a song, yuh know, fi a song big, yuh know, bro. Riddim have a lot fi do with di song too, yuh know. Have a lot fi do with every song. Yuh get weh mi a come from? Yeah. So, bro, yuh have all High Water, Likkle London a creep up. No, Likkle London. Walk and talk. Yuh so long mi tell yuh fi release di song. Yuh so long mi tell yuh fi release High Water song. And yuh a joke and a play game with it, brother. Yuh see, yuh so Likkle London come catch a vibes right now. Release it in a month. Yeah, I know. Walk and talk. Walk and talk too rich and have too much things a do. I just dat a reach Walk and talk right now. Alright now, a Likkle London, Likkle London a go. Likkle London. No, Likkle London a forward. But right now, fi summer, fi floss a dem, mi nuh know if unu hear Russian song yet, yuh know, my likkle brother, yuh know, and Squash, yuh know, Big Breeze. Who send mi dat song deh? Yo, yuh see dem two song deh fi floss a dem. Yo, who send mi dat song deh? Hold on, hold on, hold on. Who send mi dat song deh yesterday? Who send mi dat song deh yesterday? Yo, Walk and talk. See, boy, somebody send mi dat song deh yesterday. Bad. Now, right now, see Big Breeze on dat song deh. I watch this now. Yuh have a youth, yuh have a youth name Israel God from over Riverton. Yeah. Him have a song when him make him perform it inna Dolly Sun. Him have a song weh bad. 6 till 12, 6 till 12. Di likkle boy deh too sing 6 till 12. A gwaan. Di summer active, man. Di summer fully active. Alright, di biggest song right now fi woman within forward, within forward, mi nah talk dancing. Weh di gyal dem a go sing out line to line, di biggest gyal song right now a Debbie Burke. Yeah. Nobody can go round that. Nobody can go round that. Wah gwaan? Di gyal dem nah dance to it, yuh know, but dem a go sing out. Di biggest sing out. Di gyal dem just waan hear poop, poop. Time to want yuh pussy now, fi fuck fi dat now. Yeah, yuh see mi? Right now, deh wi, bro. But mi nah lie right now, bro. Di man dem fi keep music as it is right now. Wi nuh want no war fi summer. Any man, any artist deh a plan fi war. Any man weh deh a plan fi war fi summer. Any artist weh a plan fi war fi summer. Yeah, man, cancel dat, man. Cancel dat. Mek wi see how Christmas season look. Yeah, man. Cancel dat. Yo, yo, yo. A my riddim a come tek it summer. Wait. Right now, believe mi. Right now, Big Breeze and Fiesta have it summer, yuh know. Otto and Big Breeze have it summer. Fiesta, Fiesta have a likkle Fiesta and Big Breeze right now. Mi a tell yuh, Big Breeze, Big Breeze right now gone round Fiesta still, yuh know. Mi nah go tell yuh dat. Yeah, maybe not fi numbers. Maybe not fi numbers, yuh know. Maybe, no, wi nah, I know di song. Wi nah compare di song now. Wi a compare di riddim. See, yuh see mi? Di comparison wid di riddim right now, Big Breeze riddim and Fiesta, Fiesta might a lead by numbers. Yuh see mi? But like streets wise right now, yuh see Big Breeze, Big Breeze. Yeah. Mi nuh feel like di riddim dat do much fi di song. A di song a weh Squash really based on. No, a di song, a Squash really do something fi, yeah, but Fiesta, but mi a tell yuh seh Fiesta, di riddim have a lot fi do wid Armani song. That's why mi a tell yuh seh a two different song. Yuh can't compare dem together. Have a lot fi do wid it. Even Ding Song run up pon Armani song wicked, wicked, yuh know. A two different song, but it run up pon it wicked, wicked, yuh know. Ding Dong song, yuh know. Yeah. And mi still woulda seh run up pon it because a two different concept, bro. One a talk about concept. But remember when Armani drop, there's nobody. Alright then, watch out, watch out, watch out, watch out. Other from Big Breeze, other from Big Breeze. Which other song yuh think coulda compete wid Big Breeze? Mi nah talk no gyal song. Which other flossing, muggling song? Right now, Rushian song. Listen, play it and listen it. Yeah, but guess wah a gwaan wid Rushian? Guess wah a gwaan wid Rushian? Rushian don't get dat breakthrough yet. That's di thing, him a young artist. And yuh know wah a man a go seh? Yuh know wah a man a go seh? Yeah. Even if Rushian song a seh a bag a something inna it, dem a go seh, but di youth nuh really buss yet. Don't get mi wrong, yuh know. Exactly. Not saying that he's not a bad artist, 'cause he's a bad artist. Yeah. And mi listen him. But people a go be biased and seh, yo, but him can't compete wid Squash. And so no lie. And mi waan know one artist, mi waan know one artist weh establish already, weh done establish already, weh theme song can compete or compare. Nothing pon di riddim. Nothing at all. Mi nuh know, mi nuh know no other song right now. Nothing at all pon di riddim then. Nothing at all. Nothing at all. As weh mi tell yuh, as weh yuh seh Rushian song, but Rushian young, a young artist, so dem nah go give him dat glory. It might buss him, it might give him a light, but mi nuh hear no selector play dat. Mi a tell yuh di honest truth. When mi hear di song, a first mi a hear it, and somebody send it to mi. Mi nuh hear no selector play it. But it never release yet, and I waan tell yuh seh right now, it a run di block. But that's that. Somebody just, mi just see somebody comment and seh Bankai a hit over here, which mi nuh know who seh dat. Yeah. So obviously it a gwaan good a foreign. Yeah. So guess wah a go gwaan? Mi a go bore one hole inna it a Jamaica. Yeah, dat Bankai, Bankai, di song a fuck up New York. Dat mek DJ Kid tell yuh. One day DJ Kid must get bout $3,000. Shampoo get bout $1,500 inna money pull up. Half a dat song alone, bro. Di song a run, boy. Yeah, man. Mi a go put some strength pon it and see what is what. Yuh get weh mi a, 'cause yuh know when it come on to di muggling song dem, yuh know a Bankai. Yuh know mi know fi drop di chopper dem. Yuh know mi know fi drop di chopper dem. Now, di chopper dem active, yuh know. No, from weh day dem a seh di chopper dem die out, dem dead out. No, yuh have some chopper weh active still, yuh know. 'Cause, yo. Yeah, but mi a tell yuh seh, alright, yuh see inna corona time, bro, di chopper dem, yuh haffi give dem it. Inna corona time, bredda, di amount a money mi mek inna corona time, mi nah mek dat money deh right now. After corona, every man go broke, yuh know, Bankai, dem better forward back, yuh know. Dem a seh, dem have it fi seh di chopper dem broke. So right now, di chopper dem get back a song, Big Breeze, fi come showcase dem, fi come show dem thing and dem know. Yeah, fi come redeem back demself. Yeah. Come redeem back demself. So wi a go see wah a gwaan fi summer. But right now, mi need two more song though. Mi need two more song. Okay, wi a see wah a gwaan fi summer. Big man thing. Wi a see wah a gwaan fi summer. 'Cause chopper dem fi Mavado have a song. Mavado have a song weh a go release pon Frost riddim. Hey, it a go big. Frost, yuh know Frost a mi friend, and Frost a go mek mi hear di ting dem before dem release. Mavado have a song weh him voice with DJ Frost, weh it a go come run di fucking place. Mi see di boy Aidonia, mi see dat, mi see Aidonia, di dog drop a bloodclaat, weh name deh yesterday pon a seh riddim deh weh yuh a talk, yuh know. One likkle pre-clip, yuh know, pon Frost riddim, yuh know. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yuh want hear di Mavado? Weh? Dat sound like to come. Yuh want hear di Mavado? Mi hear bout dat song dem pon riddim, 'cause music nice dat summer, yeah. People, anybody weh a deal wid di war dat summer, yeah. Any selector weh a push violence and artist fi war, wi nuh want it dat summer, yeah. First of all, wi don't even want a man wear no mask gone a party. A gyal dem and nice summer wi a deal wid dis summer. Mi a tell yuh, yeah, man, di truth. Wi nuh want no violent summer. Wi nuh want Boy, walk and talk. Boy, walk and talk. I want to do a song fi him, one gyal song, bredda. Bad, bredda. And mi been a tell di man seh fi just release di song inna di release it inna month. Yuh know seh walk it, bredda, yuh see likkle London, yo, di song a gi mi a likkle London vibe, dog, and a type of vibe. Like seh, Walkie feel like seh him rich. Sometime, and that's why him nuh big like how him fi big, yuh know. Mi friend, mi beat him now. Scrappy Dan, wah gwaan? So weh yuh seh, mi beat him now. Nah, mi go beat him. Him nuh rich fi true. Him nuh rich fi true. I'm a Him nuh rich fi true. Man. Him alright. Listen. I'm a pride. I'm a pride mi have. Listen, him nuh rich fi true. Him alright, yuh know. From where him a forward from to now, him way, way alright. Yuh understand? But him nuh rich fi true, 'cause him can rich, yuh know. Walkie a one a youth dem weh can rich, boy, yuh know, real rich, yuh know. Yuh see mi? But yuh see, dat ego deh weh him have wid him pride, it a fuck him up. As mi friend, mi can tell him, 'cause mi know him from him deh a Half Way Tree, from car glass days. Yuh see di Mac tell mi dat, yuh know. Yuh see di Mac tell mi dat. Mac seh, no, mi a tell yuh. Listen, from car glass days, mi know Walkie. From dem time deh, from Nuff people did a want di ting fi him. Nuff people did a want di ting fi him, but dem a seh, nuff people did a want di ting fi him, but see him ego and him, yo, mi rich, mi nuh want nothing from unu, mi nuh want no help. Right. Yeah, suck unu mother. But mi carry feel like him reach before him reach. Mi a di legend. Mi a di legend. Mi a di legend. Him feel like him reach before him reach. Bro, Walkie can drop a riddim right now, and every artist voice pon it fi him. Yeah. So it's like him a go Half Way Tree. It's like him a go Half Way Tree and him reach and done rob him. Him step off a bus and seh, yo, mi reach. Step off and seh, mi reach. I want to, mi nah go nowhere. Hey, bus boy, go on down di road. Yuh see mi a seh? Yeah, mi a tell yuh. If Walkie drop a riddim now and seh, yo, every artist a Jamaica, mi want voice pon a riddim now. Every selector a go play it, and every artist a go voice. Yuh have to stop, bro, and deal wid di business pon di business level and stop come tell di boy. Last song pon a riddim, bro. Dog, stop tell di boy yuh rich and gimmick out di music, bro, 'cause yuh have di talent fi do it, bro. A long time, bro, mi see yuh buss people, boy, yuh know, Walkie. Mek mi reverse and mek yuh know. Mi see yuh buss people, boy. Memba seh, when di sitten a gwaan round a Demarco studio, wi deh a Richie Feelings. Yuh know much man dat buss? Talk yuh mind. Eh? No, man. Man, talk yuh mind, buss. Scrappy, weh yuh deh, Scrappy? Eh? Weh yuh deh? Weh Scrappy a local, yeah, deh, weh Scrappy deh, yuh cyaan go, yuh know. Boss good, man, di boss good now, man. A lie! A lie! Dat boy here! Too much bloodclaat problem. Yeah, that's why mi a tell di man, man, too much trouble, bro. For nothing. Di boss good now, man. And dat boy here, 'cause di last time mi see yuh round di boss place, inna police mi see come fi yuh, mi father. Dat, yeah, yeah, dat one deh deep. No, dat one deh too deep. Alright, mi allow it, mi allow it, mi allow it, mi allow it. Dat one deh deep, Banker. No, dat one deh deep. Banker, when yuh permit a ready back? Banker, yuh see every week mi deh a bloodclaat foreign. Banker been deh, brother. Permit just, bro. No, it's my permit not up till 2026. Oh, just come forward black, 'cause mi know it did expire last time mi link off, bro. Mi just go do South Carolina. Mi just go do Bank Dallas Sunday and Florida. Scrappy, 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 don't book yourself. Mek him talk to Banker. Don't book yourself. Yeah, di last time mi link off a Banker, dem tell mi seh, see why di boy cyaan gree, Scrappy. Yuh hear what yuh have fi, hold on, mi father. Hold on, mi father. Hold on deh. Yuh hear di man a beat Scrappy a while ago. Hear Walker talk. Scrappy, don't book yourself. Di one a talk to Banker. So mi, Book myself out. Memba seh Scrappy book out. Oh, yuh a go book Scrappy book out. No, 'cause some man dem book demself. Dem seh, yeah, man, I turn the dance, mi a forward. Hey, yeah, man. Hey, yuh know, Lam want unu hold a conversation wid mi. Hey, mi nuh run down certain things, my friend. Want di book yuhself selector dem fi stop too. Yuh ever see mi a run down no sound book yet? Laugh and talk bout it, yuh know. Di book yuhself selector dem, unu haffi stop. Hold on now, hold on now, hold on now. Walk and talk. Yuh know, a show mi open inna real life. Walk and talk. Look how mi show dem mi open. Yuh see Jamaica pon dem? Ever love hype pon people. Memba seh every time, memba seh every time Ding Dong fly, di boss fly, yuh know. Yeah, memba, Ding Dong fly, di boss fly. That's what nah go work, yuh know. Hey, boy. Hey, boy. Yuh know, mi like, yuh know, look emotion. Yuh can't like joke. No, because yuh joke dem serious. Yuh see, anytime yuh talk so, anytime yuh talk so, a something weh yuh feel like seh yuh want. I don't really mean yuh want direct it, yuh know. Rise and Toast, a just because mi end up go Florida. Dem link off a mi, yuh know. Boom, see, Rise and Toast, Banker. Memba seh di selector. And mi, if di selector deh pon a live yah right now, mi nuh business, mi a beat yuh, 'cause long time mi want beat yuh. Yeah? Memba seh, yuh know, di selector mek di dance lazy before Ding fi perform, yuh know. Yuh see mi a seh? And mi a seh, but Ding can't go out deh right now pon a laziness, yeah. Talk truth now. Hold on, man, and mi see Scrappy go out deh and Del, 'cause memba Del a one a di baddest thing ever mix, yuh know. Yuh see mi? Scrappy and Del go out deh and go and Ray and get back di crowd inna one vibe and go back some old school Mavado and some thing and some Ray and get back di crowd active. Mi a seh, yeah, see music yah, man, and weh selector, some a dem fi learn, yuh know, beat. 'Cause di man have one big day party. Scrappy fall back, come lift up di whole a di crowd. A so Ding coulda go out deh wid a crowd. Yeah. No, Banker, mi tell yuh something weh mi notice inna life, Banker. Mi a be honest wid unu, seen? Dem see, when mi tell dem, mi see people come link mi inna party and seh, "Yo, mi see yuh pon some show, yuh know." But dem nah do it out deh and seh, when mi post all two video and thing, dem nah comment and seh, "Yo, a yuh dis." But dem a come link. Memba mi see everything. And we just hold it. Mi nuh play, who show mi open. Memba a show mi open. Mi nuh need fi hype pon dem. Hey boy, hey boy, weh name? Walk and talk. Mi a shoot yuh, mi see yuh, yuh know. Memba I can't wash yuh, yuh know. Hey boy, hey boy, hey boy. I mean, apart every time. Selector dem still. Banker, some a selector dem. Some a selector dem. And Jamaica, di man dem fi let go di book yuhself thing. Listen. Yeah, di book yuhself thing. Di man dem fi let go it. Mi deh a Jamaica and I have never kill up myself yet fi go pon a event. Yuh understand? Never kill up myself yet fi go pon a event. 'Cause inna di day, promoter call. Out inna di world, mi thing deh, dawg. If I want deh pon, brother. Out inna di world. Yeah, man. Yeah, but di back and forth and di fighting, fighting. Who a run Jamaica? Who a run this? Unu can keep unu running, unu a run. Mi alright. Run a one, yo, run a one part more deh wid some gyal see mi, dem frighten, dem scream, "Jesus Christ, is that you?" And a run mi down fi get autograph like mi a artist. Back and talk again bout rich again. Hear him again bout rich again. That's a easy. Yo, I know mi nuh rich. Yo, Banker. Banker, last time. Right up, I can't watch him gone, man. Hold on, Scrappy. Hold on, Scrappy. Let me hear it here, sir. Right. Oh. Yeah, quick money down. Think off fire again after live for the weekend. A long time New York nuh see yuh. New York nuh see yuh back yet fi yuh come fuck up, boy. And yuh fuck up when she name a show. Mi a go New York next month, but a Poughkeepsie mi a go. No, man. Far out. Yuh nah go no New York, brother. Stop tell mi people seh yuh a go New York, bro. Yeah, yuh a go, yuh a go, yuh a go. Mi nah go Queens or the Bronx or, yuh nah go New York, bro. Yuh going country, yuh going upstate, bro. Yuh nah go New York, bro. Wild, dawg. Big man to New York. Wild. It's like yuh talk bout seh, yo, yuh a go Kingston. But a man a bring yuh out a Bull Bay. Yo, New York, wild. Yeah. Rice and toast, man. I'm go and step up on the stage, man. Mi a see dem people, dem bougie as fuck. No, man, New York wild, brother. New York a wild town, yuh know, man. New York wild, yeah, man. Yeah, man. So if yuh seh yuh a forward a New York, yuh haffi a forward inna Borough dem, yuh know, Queens, inna Brooklyn. Then when dem play a Queens, dawg, when dem play one a mi dawg thing, down at, yuh know, Sands? Yeah. Di G we a run off Sands now, man. Richie. Down a Richie now, weh dem play a Richie party, man. But yuh done know Richie crowd, and yeah, yuh done know a close friends. Different kind of crowd. A kind of whole a meds kind of crowd. But we a talk about between me and yuh, mi dog. Yuh see mi? No, Richie, mi dog too, man. So mi just go give. We just go pick the things and move again. We have to catch big platform dem. Big custom build car waan run up in. Big stage, 'cause Banker, remember yuh a bad selector, yuh know. Big bad selector too. Yeah, yeah, mi a seh. Round the corner thing. Place a full up to pussy crowd. Yeah, man. Yo, Scrappy. Scrappy run left here. Scrappy see weh a go gwaan. My boy, man. From a youth, man. Yeah, man. And Scrappy come up. Walkie. Walkie, a when yuh a forward back home? When Scrappy a for the studio, mi a run him out, a tell him go on a school now. Yo, go on a school.